Antes de la primera culpa, hubo una pregunta. En un jardín que respiraba, dos miradas, un fruto brillante y una elección que cambió la luz. Vamos al instante en que todo empezó. Antes de que el mundo tuviera cicatrices, el jardín respiraba como un pecho inmenso. Ríos de vidrio partían la tierra en 4 venas, y cada brizna de hierba parecía recordar su nombre. La luz no caía, flotaba, se posaba, acariciaba. Allí despertó Adán, con los pies hundidos en un suelo que olía a lluvia nueva y una curiosidad feroz que le golpeaba el pecho como tambor de guerra. Caminó y nombró. A cada criatura le dio un sonido preciso, como quien afina un instrumento. El león curvó la espalda ante ese bautizo, el venado alzó las orejas y la cigarra aceptó su destino de trémolo nocturno. Adán reía y la risa hacía eco en colinas que aún no sabían ser montañas. Sin embargo, en mitad de tanto brillo notó una falta. No era hambre ni sed, era la forma de un silencio que pedía compañía. Entonces el sueño no fue caída, fue zambullida en un lago sin fondo, y de su costado, no arrancado sino abierto como puerta de luz, emergió Eva. Los ojos de ella traían islas enteras, y su primera mirada fue un amanecer dentro del amanecer. Adán dijo su nombre con asombro, y el jardín respondió afinando los pájaros, equilibrando los perfumes, apaciguando la distancia entre dos soledades. Juntos caminaron, aprendieron la gramática del viento, los nudos de las raíces, el mapa secreto de los panales. Había un centro, un corazón del jardín, donde 2 árboles erguían sus coronas. Uno alimentaba la vida sin fin, el otro guardaba un conocimiento que olía a tormenta. No estaban solos del todo. En la frontera del oriente, una llama en espiral custodiaba el límite con una paciencia de cosmos. En la hora tibia del día, cuando el viento se paseaba como amigo que llega sin prisa, escucharon la advertencia que era también promesa. Todo es de ustedes, salvo el fruto del árbol del centro, porque no todo saber madura a tiempo, decía el viento. Adán y Eva asintieron, su sí fue claro como agua golpeando roca, sembraron confianza como quien planta viñas. Pero el jardín, vasto como un sueño que no termina, también tenía recodos donde la sombra probaba su voz. Una silueta delgada, antigua como el polvo, se enroscó en el tronco más cercano con elegancia de bailarín. No era solo serpiente, era pregunta con piel. Observó, esperó, midió la distancia entre la obediencia y el deseo como un arquero tensa la cuerda. Eva se acercó por curiosidad limpia. Adán, por lealtad. El aire se volvió denso, como si cada partícula aguardara una palabra. La lengua de la duda, fina y brillante, probó el borde del silencio, y por primera vez en el jardín, algo pareció inclinarse. Entonces la voz, suave como agua y afilada como espina, susurró: ¿De veras? ¿De veras?, repitió la serpiente, enroscando la duda como un brazalete alrededor del tronco. ¿De veras les dijo que no podían probar ningún fruto? Eva sonrió con esa claridad que disipa los espejos maliciosos. Podemos comer de todos, dijo, menos del que está en el centro. Ese no, porque todavía no es para nosotros. La serpiente ladeó la cabeza, sus escamas parecían letras moviéndose. Entonces no se trata de no, sino de todavía. Y si el todavía fuera un candado para que no descubran lo que pueden llegar a ser, el día que prueben, sus ojos aprenderán a nombrar lo que hoy no saben nombrar. Adán escuchaba con los brazos a los costados, como si temiera que cualquier gesto desordenara el clima. El viento amigo de la tarde pasó cerca, rozó sus sienes y dejó un rastro de música prudente. Era un recordatorio, no un grito. Confíen en el tiempo. El fruto pendía como un pequeño sol domesticado. No era simplemente bello, estaba lleno de promesas minúsculas, como si dentro ocurrieran constelaciones tímidas. Eva lo contempló y por primera vez sintió que el jardín la miraba de vuelta esperando su veredicto. No era ambición lo que cosquilleaba en su pecho, era hambre de sentido. «¿Y si el viento les teme grandes?», susurró la serpiente. «¿Y si lo prohibido no es veneno sino camino?». El tronco vibró como cuerda pulsada. Adán se adelantó un paso. Sus ojos buscaban en los de Eva la brújula que compartían. Había amor en esa mirada y también una pregunta: ¿quiénes somos si no elegimos? Eva sostuvo el fruto a la altura del corazón.
El pulso marcaba un ritmo antiguo, el de todas las decisiones. El jardín contuvo la respiración. Los ríos callaron su vidrio. Las cigarras detuvieron el trémolo. Incluso el horizonte pareció arrugarse un poco. La serpiente aguardó sin pestañear, paciente como piedra de río. El viento volvió a pasar, más leve, dejando la memoria de la promesa como hilo de oro sobre los hombros de ambos. Eva cerró los ojos. Imaginó un mundo que cupiera en su entendimiento, un mundo donde el misterio bajara de su pedestal para sentarse a su mesa. Los abrió. La luz rebotó en la piel lisa del fruto. Adán acercó la mano casi tocando la suya. Entre los dos había un puente de respiraciones. Los dos había un puente de respiraciones. Entonces, Eva apretó los dedos. El sonido fue pequeño, pero partió la historia, un crack pulido, como semilla que despierta. Eva llevó el fruto a los labios, y el jardín se inclinó un grado. No supo a prohibición, supo a relámpago dulce. Era un gusto con memoria, en una orilla, la infancia en la otra, la pregunta adulta que jamás se vuelve a dormir. Tragó, no cayó el cielo, cambió el ángulo de la luz. Adán recibió el fruto de sus manos, no como botín, sino como pacto, y mordió. Al toque de sus lenguas, el tiempo, que hasta entonces era un gran presente, aprendió a contar. Primero un latido, luego otro, y ya había antes y después. La serpiente no aplaudió, solo bajó un párpado, satisfecha de haber tensado la cuerda exacta. Entonces llegaron las primeras palabras nuevas. Borde, distancia, yo. Era hermoso y era áspero. Se miraron como quien se descubre en un espejo por primera vez. Estaban desnudos. Sí, pero la desnudez dejó de ser transparencia y se volvió exposición. La piel, que había sido morada de sol, ahora conocía el rubor, y donde antes el viento rozaba sin pedir permiso, ahora rozaba y preguntaba. El jardín no se volvió enemigo, se volvió consciente. El pasto ya no era solo cama, era filo que podía cortar. El río, que había sido vidrio, ahora devolvía reflejos con preguntas incrustadas. ¿Quién te dijo que eras poco? ¿Quién te dijo que eras más? Las hojas parecieron ofrecerse. Adán y Eva, torpes como aprendices, hicieron vestidos de urgencia, artesanía de prisa, costuras de figuera, un intento de cerrar con tela lo que se había abierto con un deseo. A cada nudo, un pensamiento que no sabían dónde guardar. Culpa, orgullo, curiosidad, miedo. El miedo tenía sabor metálico y una sombra fresca. Se llamaba no sé qué dirá el amigo cuando llegue la hora tibia. La hora tibia, esa visita cotidiana que hacía al jardín una casa. Por primera vez, esperarla dolía. Eva apretó la mano de Adán. No había reproches entre ellos, solo el vértigo de haber empujado una puerta sin bisagras de regreso. La serpiente se deslizó hacia los matorrales, dejando en el aire una estela de ironía cansada. Preguntas respondidas traen preguntas mayores. El cielo bajó un tono y los pájaros, sabios del clima, cambiaron su canto como quien afina para otro modo. Desde el oriente, la llama que custodiaba el límite palideció un instante, no de derrota, sino de espera. Y entonces, como cada tarde, se oyó. No trueno, no trompeta. Pasos de alguien que conoce dónde cruje cada rama, que no pisa, acaricia. La brisa trajo consigo una voz de hogar, esa que había enseñado a las cosas a ser. ¿Dónde están?, dijo, no para acusar, sino para encontrar. El corazón de ambos golpeó la corteza, corrieron a la espesura y el jardín, cómplice y testigo, abrió sus sombras. Las hojas temblaron como aprendices de secreto. Adán y Eva se apretaron contra la sombra, creyendo que la espesura podía volverlos viento. La voz, sin embargo, no buscaba culpables, buscaba hijos. ¿Dónde están? El jardín señaló con su silencio. Adán tragó aire con sabor a barro nuevo. Oí tu voz en el jardín y tuve miedo, dijo, porque estoy desnudo, por eso me escondí. El viento no se volvió tormenta, fue pregunta. ¿Quién te dijo que estabas desnudo? ¿Acaso comiste del árbol que guardé para otro tiempo? Adán miró sus manos, aún manchadas de fruto y costura. Tomé lo que no nos tocaba, quise cuidarla y no supe cuidarnos. La mirada se posó en Eva, no como cuchillo, sino como lámpara. ¿Qué has hecho?
Una voz me trenzó dudas, respondió. Era fría y brillante. Quise entenderlo todo antes de merecerlo. Entonces el jardín se tensó como cuerda y la justicia comenzó a hablar con la misma serenidad con que había sido pronunciada la vida. A la serpiente, que observaba inmóvil, le dijo: te arrastrarás cerca del polvo que tanto ambicionas. Entre tú y la mujer habrá guerra antigua. De su descendencia nacerá uno que te herirá en la cabeza, aunque le muerdas el talón. La profecía quedó vibrando como campana que no termina de callar. Eva la escuchó no como condena, sino como promesa sembrada a futuro. Luego la voz se dirigió a ella: tu alumbrar tendrá oleaje y hondura, amarás y serás herida, desearás y aprenderás a elegir en medio del dolor, y aún así la vida seguirá fluyendo por ti como río terco. Después, Adán, la tierra que te era cama será también taller. Brotará espino junto al trigo y ganarás el pan con el sudor de la frente. Aún así, el trabajo tendrá música cuando recuerdes para quién lo haces. No hubo grito, hubo verdad, y sin embargo, dentro de la verdad, una ternura inesperada. El viento trajo pieles suaves, tejidas con paciencia de amanecer, y los vistió con dignidad nueva, no para ocultarlos, sino para recordarles que incluso fuera del jardín serían mirados. En el oriente, la llama que custodiaba el límite creció como un arco de sol. Los ríos cambiaron de canción, preparando despedidas. Adán y Eva entrelazaron los dedos. No había marcha atrás, pero sí camino. La voz, que siempre había sido hogar, les indicó la salida con un gesto que era a la vez firme y compasivo. A un paso de la puerta, el jardín respiró hondo por última vez. Quedaba una despedida, un nombre final por pronunciar, y el primer paso sobre tierra que ya no cantaba sola. Pisaron la tierra fuera del jardín y el mundo hizo un sonido nuevo. No fue lamento, fue crujido de puerta abriéndose a un país sin mapa. Detrás, el resplandor de la espada en espiral dibujó un arco de día que ya no podían atravesar. Delante el horizonte era un animal inmenso esperando nombre. Adán clavó el talón en el polvo, sintió en la planta el idioma áspero del espino. Eva se arremangó las pieles que el viento les había regalado y miró la tierra con una mezcla de respeto y desafío. Aprendieron deprisa. Las manos que habían jugado con ríos de vidrio aprendieron a partir leña. La leña enseñó fuego. El fuego les enseñó paciencia. Con cañas y ramas levantaron un techo humilde. Adán golpeó la roca contra la roca. Eva trenzó fibras como quien escribe. Cada gesto era oración y promesa. Cuando el sol se inclinó, la sombra se volvió maestra. Aquí se acaba el día, pero no la historia. La primera noche cayó con un peso antiguo. El cielo, libre de la cúpula del jardín, mostraba 1000 ojos encendidos. Les dio vértigo tanta mirada. Se abrazaron. No había culpa entre sus brazos, había duelo y una ternura guerrera. Esa que decide seguir aún con las rodillas peladas. En el monte cercano aulló una criatura. La fogata respondió con un chasquido bravo. Sobre las brasas, Eva susurró: no estamos solos, la voz que nos vistió también camina fuera. Adán, con la frente tiznada, asintió: si esta tierra duele, también canta. La haremos amiga a golpe de semilla. Al amanecer, buscaron un claro. Eva retiró las piedras con dedos que aún olían a jardín. Adán abrió un surco torpe. Tomaron un puñado de granos, memoria de fruto y de hambre, y lo soltaron como quien bautiza. La tierra tragó y prometió con silencio fértil. Sembrar dolía los hombros, pero el dolor venía con música. Nombraron el sitio, y el nombre quedó pegado como rocío. Principio. Desde un matorral, la serpiente observaba. No silbó victoria. Había entendido demasiado tarde la profecía pronunciada en el centro. De la mujer nacería un paso que le aplastaría la cabeza. El miedo, esta vez, fue suyo. A mediodía, el viento visitó su tienda pobre y movió la llama como quien bendice. No habló con frases, habló con compañía. Eva apoyó la mano en el vientre, no porque supiera fechas, sino porque supo destino. De su vida saldrían vidas, y alguna de esas vidas llevaría en la planta la fuerza para terminar la antigua disputa. Esa noche, bajo un cielo que ya era suyo, cantaron. No tenían palabras finas, así que cantaron con lo que poseían. Golpes de palma, golpes de pecho, golpes de esperanza.
El fuego respondió con chispas que parecían estrellas aprendiendo a caer, y mientras la música torpe se mezclaba con el rumor de insectos, Adán y Eva comprendieron. El jardín había terminado, pero no el jardinero. Caminaron. Dejaron huellas que el tiempo no pudo borrar, porque cada campo arado, cada hijo alzado, cada lágrima secada con el dorso de la mano repetía la misma promesa. La bendición se abrirá paso entre los cardos, y cuando el viento cruce los trigales en la hora tibia, todavía hoy sonará como una voz que pregunta sin acusar, ¿dónde están? Y responde con una sonrisa, aquí, en camino. Se cerró el jardín, pero la promesa quedó abierta. 2 huellas sobre polvo, una llama encendida y una semilla en la mano. La historia sigue afuera.